kadi kambang jatuh badare bunga lado mulanya curita kadi karang hati di dalam didadu Kadi bilang malah kini ceritanya tak jadi satu buah kampung jadi diulak pantai Camin di Ada seorang malah anak gadi bunga kambang dalam negari kambang kanango kampung dalam pamenan mata orang na banyak tambah-tambah na muda-muda coy itu kini melarang na gadi anak seorang tongga babel yang anak dimandi jo bapaknya iyo disabui namanya kini banamo sabai nanalui kalau dietong melainnya kini nambah namo sabai nanalui kok dicari baki bantunya kok potongan nindak ketinggalan kok dicari dari rambut sampai kampu kaki bungka setai tumi mandamai talu burung bati jerong cepari padi di pinggang cokaranggonai kok di punggung mau jelabe batang mari berkata-kata tiga kata potongan mari sekata tunangan ruku sekata tunangan palu sekata dandam tak sudah di hati awan tak gantung di bawah talago cino bakupi ampir ambandang piang sipului padi mudo sadang mencari lalu awak leanta kunung kok dapet mamakainya kunung kok dapet melama matanya baitu sabai nanalui kola sanjo pai kasurau baitu banai lo inyo kan taat jo agama ndak pandai melak lain karajo pandai jo kawan samo gadang mului mani kucing dan murah ndak namuru urang sorang ju pamenan mato na mudo-mudo ado lakini di kampung tu ado pareman nantasabui dalam nagari kalau dicari malah cari mana iyo siapa namanya kini nambah namo melapir go bandar desa itu ketua pareman tu nyobatigo malah anak buahnya siapa namo anak buah tamiang namo nampara tamu tamiai namo nang kadu tamia namo nang katigo Pak de inyo
nambah 3 anak buah melapir go bandar desa itu kini badaninyo ado lapado 1 hari dapik mupakatnyo barampe baniek jae melaka sabai nanali adole inyo tuma kamangece nyokaban mala diketuako kabake buyong tamiang sarato inyo si tamiang ba itu kini malanya sabunyo tamia mandangaju hari kini kita sudah dipikir kok dicari juga jalan lain mungkin tak juga malah kabatamu lah barakali malah sampai nanalui dan bawa baelo acok juga tapi kini lah sakit bana datang lain di dalam hati dia Kita barangke melanyo sanjo kini ko ari beko jam 10 malam naninyo jale balik pulang nang salari salamu iko biasanya antaan melayo di kawannya anta kawan anta jodohnya maninyo kini jadi guru maja malah disuruh maja orang kemangaji onang kawan namantaan tio ari kalau dicalik bana hampir sajodoh rancak juo lain sajodoh keduanya antado kini paretongan asa balik sabaina nalui tatap pajatu maantaan die lainnya tuma maantan tapi kok nyampang beko iyo nyantan kita bunwe na laki-laki labie dahulu nampadusi to kabe to larian siapa namanya na laki-laki samo jadi guru inyo di surau tuba itu keceknya tuma pirgo bandar desa kabake anak buah nambah 3 namanya malah pajatu kini banamo si buyang malin sultan indak lama mulanya antaronyo rundiang sudah kata salasai sudah pikiran melainyo kini buleklah bulinyo golongkan tipi lah bisanya layangkan indak kamano dole kabatenggang na memang itu karajokannya karajokan ndak bisa dindakkan lagi rasola sakit bana di hatinya
Tio batanyo awak kainyo sampai nanalui kato padi juo nanyo agi kalau di awak kato lapadi kok dinyo majo galak juo mencali galaknyo macam itu hati bertambah luko juo. Sadang keninyo melanyo si buyong tadi na rombongan nambah rampe tu mulai berjalan dari lapau di nanti malah di jalan tampik lalu sampai nanalu di mano melainyo beko lalu di sini nawak kama nanti ndak mungkin lai malah di indaan hari kini sa di karajoan ba itu kini malah dalam pangana kato sampai hati lasanang dak tangguang sanang pareman maalun kini anak buah nabanamo malah buyong tamie sarato malah buyong tamia iyo joinyo malah buyong tamio ba itu bana malah kini nampirgo na bandel desa ndak tanggung sanang dalam hati mangkok banamo pirgo bandel desa kabancian urang di kampung kabancian urang nagari asado kaributan di dalam kampung inyo menjadi melaji latangnya ba itu bana malanya kini hari tapi malah kini setengah 10 di nanti di nalangan indak lama sesudah itu iyo ndak lama antaronyo tampak lainyo sampai nanalui talita la balik la pulang di dicalik bana malah nyato-nyato dipandang bana tapi anta iyo inyo anta indak dekona lain anta ambil sadangkan mulainya tu masa baina nalui nandara lata siro juo mulai barangke tadi dari surau olai malin sultan kanak mantan kece inyo sabaina nalui biarlah ambo pulang seorang yadai lawak yadai balik seorang dak perlu bana diantan hari kelai tarang bulan dak takui awak doda balik seorang ba itu bana keceinya bangkonyo indak malah diantan nandara lai tasiro ju
tapi de inyo sabay nanalui nanati laila badata tapi manyabui malu pulo kini tapi menyabui mela malu pulo ala tibo mela dake mela inyo kini batamu mela pirgo bandar desa satu batamu jonang gadi bakato sinan pirgo tadi odangakan banala disabai nanalui kini ndak dapet do kece elok payambo main tei kato dangakan bana dinanggadi pandangi laduya le abe cali laduya sekali ko antai ndak kabasu lai akeceknyo sabai nanalui odangakan bana la di dapir go nambo kini ndak kamalawan ambo padusi ndak badayo bagara tuan la hari kini kola nasi bana di badan ambo larila badan mati kini tapi nambo yodai sabananya jangan disiksa badan ambo bungo mati ambo ndak baadoda ambo larila kini mati juco itu keceknya orang nanggadi biarlah mati yodai badan ambo kini bakato di sinan melapir go bandar desa kini coiko layo disabai nanalui serakanlah kini nambo kandaan ba itu kece sabananya manurui kato ambo la hari kini bakato sinan sabai nanalui danga diuda sabananya bao lapangana kananelo mengucap laudanyo kini kenapa nanjana muda cari nanelo banyak jalan kaditampu janda sampai semacam itu masuk raja yodai badan awak ini mandanga kato melanan cuy tu lamari melabuyang tamiang satu mari buyang tamiang magaretang pulo buyang tamio labakato buyang tamia mulai sekalinya kini magaretang kanyo ambil tangan sabai nanalui kanyo pacian tangan sabala sorang mamaki sinan sabai nanalui meminta tolong karang kampung de awak molala nyopacian muncuang nyopako jokain kini de inyo mula sabai nanalui balik di surau kanamonyo jubakan masih laki yuho nyo ambil jubah masuk itu nyo kabik tangan kabalakang muncung nyo pakuk mula nanjo kain itu bana melakini nyo bao tari yodi kanalangan kini nyobao mala kanalangang maalun sinan malainyo tuma sabay nanalui di sinan baru inyo lama manyara baki ng satu karano nda ado raso sala pola coy ko bana ng katibo
Tita datang dari Allah nanawa indah lodo kamanyasa janjian tibonya mae padoa mukini Disinan mulai nyo pareman tadi pirgo bakato baki sibupie kini ake cik nyo pirgo bandel desa manokan kini sabai nanalui lai ko ado pangakuan o dilapekan mula kabe muncung ba itu bana kece inyo baru mangecek sabai nanalui danga diudah sabananya kalau nanambo mula kau dah cilakoi biarlah mati badan nambo ndak baa kini katoinyo pondak katabi kini nambana yoga Iyo bamacam mala karajonyo ma'alun pareman indak karuan pareman disinan mala nang kurang aja ndak elok nang dibueknyo tumanyo paso mala si upiek tadi o langsung laki ni dipakosa ba itu bana mala sabai nanalui dek nasib badan dirinya Sadang keninyo malah sabai nanalui sudah lainyo dijahitnyo sudahnya namukan nanyo pabuet nyo bunuh mati samalam tuwe nyo bunuh mati malah samalam tuwe Lanyo guliangkan saja ate gunung bagolek langsung kalura lah tinggainya oh di lura lah dalam modi tinggal sampai nanalui babalik laki ni pirgo bandel desa barala galak balik pulang badarak-darak galak tengah malam indah tabado melaksana hati raso kini dalam sarugo ba itu dalam panganannya sanang hatinya nambarampe sanang hatinya melaka ampeknya babalik pulang masa itu langsung kalapaunya pai minum ba itu kini badaninya nambah nama pirgo bandel desa indak tabado melaksana hati kita tinggallah badaninya dibilang mande bapaknya nasi upik sabai nanalui hari lewat jam 10 lekana menjalang jam sabali nanti balun yo tibo mande jo bapak lamangan tu tapi walaupun mato lamangan tu nandara tak sanang dari sanyo
Nandara tak sanang mela dari sanjo ba itu bana mela mande jo bapak tumpak kapado bapaknya sabai nanalui sarato mande kandunginyo labada tak dari hati anta kok takui sabai pulang anta mangkonyo sabai nanaluinyo indak pulang anta do orang kini tamu baru tibo di surau pe mengaji dek lama-lama nyo takui pulang dialah kita calik nyo ke surau kita tanyokan ke kawannya antala pulang anak awak anta ke mano badaninyo satu tersabui macam itu di santuang rumah masuk itu turunlah mandi jo bapaknya langsung ke surau yona mandikan ruang kini langsung ke surau malah mandikan ruang iyo lapai mandi jo bapak talita talete jo kacang menjalang junjung talita tale bantu alang menjalang gunung sadang keninyo mandi jo bapak anak sorang nengkan amonyo lalinju raso pesandian lepatuinyo tibo di rumah baak kini balun tibo antapo la sabab karanonyo ba itu dalam pangananyo tapi na bapak tariyo tibo di surau badalio satunya tibo dalam surau naninyo malin sultan tadi bekabatulan talalai balik pulang sadang di surau ya di duduk juga baru sadang di surau malah duduk jua rupanya malainya sadang duduk tampak bapak sabai nanalui satu tampak mandikan wangnya tersirau darah malin sultan bakato sinan malin sultan gak came ambo mencari ayah gak came ambo memandang mandi ba aku kini nanta jadi ala kok tibo nyomai sampai di rumah kini ala sampainya kini di rumah itu lakato malah badaninyo onde nak kandung malin sultan itu mangko kami kamari mangko datang kadakea oh itulah sabab karanonyo la jam sabale hari kami pandang sabai nanalui tak jo pulang kami tadi menyangkoinyo ko ado malah tamu baru tibo nan datang ke surau iko odek lama asik kama ngaji datang tuari lah malam sangko kami kok takut sabai nanalui pulang mangko basonsong yo mali ka surau koyo nae di mana lainnya sampai nanalui onda ado sampai donai balik pulang jabarat tadi balik ndak ado dona tibo di rumah yo nae